Is as dúnó morí a maile I gálaí a gunda clíigh do Rachel tá sí a ranga cúig a scal ní a bhéine, tá sí denú stepannaí le cúig bliana a nuas, dólam sí a chud Damhsa dús a scal Damhsa Bróga Bríomhar, chasa le go leor acu is ceoltóirí, bíonn sí gimmert pelle, bíonn sí canú, bíonn sí seint an fadog stáin, agus dúirt sí lom go bhfuil sí chósásta, go bhfuil ceadaí bullú le na carde arís agus a bheithe Damhsa. Maithú Rachel.